ti Masakbayan. Ti napalabas, rinabak ni Andrea ti anak na, ani Vanessa, amay mayata, numakiasawan daytoy. Sinungbatan nga rod ni Vanessa ni Gary. Iti napan nag-date dagitoy iti may sa resort. Naamuan ni Malo, kat nasair man ang tiriknana. Gapo ta isagsaganan da Gary ken Vanessa ti panagkalaysada. Naibaga ni Vanessa ken ni Malo, nga isu ti ag-maid of honor. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay ita alawas anapauluan. Maudi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya, nabiit kayo pailang nga agayan ayat. Kalaysan adagos. Agin inayat kami ngamin, kat kayat mi magtanti agsimpa. Wan gayam, si kanto ti alaak a maid of honor ko. Anya, maid of honor? Wan, agsipod ta si Kati kasi nga dan agayam ko. Kwa, panunutak pa'y. Ha? Panunutan pa'y laang? Rumbang laang asikat ti maid of honor ko. Nulakit saan amaira na ti awis ti kabagya. Masapol ngamin nga ada ka nyo ijay. No anyaman nga aldaw day ta, di i-adjust tayo. Tapno addakan to iti kaaldawan ti kasar ko. Salbag day jay a Vanessa. Apay asikat inayat ni Gary. Ha, masapol ang mga ramidak iti pamuspusan. Tapno matagikwak ni Gary. Masapul asaan anaragsak ni Vanessa iti kaaldawan ti kasar na. O manugot ak nag-maid of honor. Ngam sa anak amapan. Addan tukurang ti kaaldawan ti kasar na. Dadak-alak ti ragsak na. Welcome iti mansion tayo, Papa, Mama. Iha, mailiwak unay ka ni ka. Arakupan ka man. Ala, pimintas kayo, madam. Kasta ka di. Pimintas wano bimakit. Medyo madlaw pa yan nga da bimakitam. Manumot atawon adi kay nagbakbakasyon, sir. 5 samot atawon. Naragsak a panagawid yaw, sir, madam. Imbag tada kayo amin na pinanawan mi akadwa ni Vanessa dito'y mansyon. Ay, Jack Lakit ti palubos a panawan dak, Papa. Ay, saan minto apulos a panawan ni Mambanisa, sir? Nasingpat nga main kada kami. Nasayaat nga rod, tapno adda kayo lata akad kadwana, inton makiasawan. Nakasagana ti amin para iti kalaysa. Itapay lang, congrats. Agyaman ako na, Ninong. Apo, maikawak pa makangag iti ninong awag mo. Manipod awanen dagiti dadakkel ko, gapo iti aksidente. Sikan, ti kanayon akad-kadwat. Isang oras ngagsingsingpot ka, patsyem dagiti ibagbaga, tasyakat nga ron tininong mo. Matungpal, Ninong. Ay, simangputmut ka nung dagiti agbalin akatugangam. Wen, katamam. Imanugot ka nun ni Malo, nga agbalin a maid of honor. Apay nga ron asabali ti panagrimat ti matam, idi insawang mo tinagan amalo. Sa anak nga agkaon amapan iti kasar dagiti duan. Agmaskan ag sunglassak. Agwigak iti atidog. Didak tumabigpig. Kita lang no kasano ti itsura ng awan ti maid of honor na. Nagsakit daytoy apasamak. By hook or by crook, I must have Gary. Kukwam ita, Vanessa. Ngam kukwak tumat, ti maudi apagkaak. Apay nga tangaawan pa ni Malong, Mama. Mangrugin ti kasar.
Anya nga ta tinapasamak iti dayta a maid of honor mo. Imbaon ko ni Eddie amang sukon. Kamawan kanumot iti apartment. Napanan na nga rudan. Apay nga awan. Mangrugi ka diti kasar nga uray awan ti maid of honor ko. Adamat jay kasinsin mo. Ison ti Mang Sandy. No problem, iha. Ay, agyamanak. Ni, mangrugi ti kasar. Adan ti padi, mama. Adamat babae anak agaon. Isun ti pinagbalinda ang maid of honor. Oh, salbag kiti. Agyanak latta ditoy. Taobserbarak man ti mapasamak. Ada nga ta napasamak iti maid of honor, tapay ngawan? Anak ba si apartment? Namaan ni Jai, sir. Siguro. Sana ba Ada na kasama ko na. kasinsin na nga Uno. Ingagara na nata. Di naman siguro yung gagara. Wah, Abnormal ano, kas jay ti aramiden na. salbag dayta akunrat. Ibagamkit din nga abnormal ti akin aramid. Ha, sika ti abnormal. Wah, pumanawak man lang. Apay nga tangawan ni Malo. Dahil tangarod ti saan ko ang maawatan. Awan ka numot ti apartment. Kan saan ang makontak ti cellphone na. Awan ka ditim bagbagana, may papanitidad do mga appointment na. At dalaing baga na nga amangan ka no adda pasken iti ayan ti kabagyan na. Iso nga ta tinapanan na. Nalabit. Apay amadlaw ko akas na madanagan ka unay. Ha? Di mat nasinged nga gayam kayo. When, iso nga ro damas mas daawa, no apay asaan anak ka umay iti kasarta. Agparparik na ngamin kanyak. Nga damadi ang makagapo. No apay asaan anak ka umay. Saanan nga iso ti panunutan ta? Adda siguro na panan na. Iso asaan asimang pa. Wanya, naragsak ka kadi iti kadata dito'y Japan? Kas, iti kinaragsak mo, love. Kayat ko amaaddan ta adagos iti anak. Diyak kayat alakay ken bakit tanto sa tamadaan iti anak. Uray syakmat awan serbi ti panaginayat ta, no awan anak ta. Sapay ko ma, tamadaan ta adagos iti anak. Di natamat siguro paayan ti Diyos, iti tarigagay ta amaadaan iti anak. Ti anak ti mang kumpleto iti pamilya. Kaslamat lang iti negosyo. Ti anak ti makunaaganan siya ti agasawa. Kaya't mo asawan? No awan anak? Awan ti ganansya? Kaslakastan na. Awan mo ti serbi ti may sa negosyo, no awan ganansya. Day, si Kamat Gayam, Nurse Malo. Adaman damagak Adda ka dito'y tiyenda. Imbaunda ka makitiyenda iti serbim kadag iti agasawa. Awanda dito, napanday di Japan. Jak amono anya apagilyan ti sumarno apapananda. Kasta ka di. Adaman damagag. Apay nga awan kay di kasar ni Ma'am Vanessa. Adda nakataktak. Nagsakita. Sige, panawan ka may. Na, madlaw ang nagsangsangit ni Nurse Malo. Nakalidliday tilangana. Apay akas ta tila nga masimang pet. Kaslad da parikot mo. Nakita kaya tsindaan ti maid of honor ko man ni Ma'am, sir. Di na magmukha di no apay asa na nakaumay. Dayta nga ro, ti pampanunutek, sir. Ibaga na nga da nakataktakan na, idikwan. Imbaga naman na nagsakit. Saan nga agsusurot ibagbaga na? Kaslakas ta nga road, sir. Madlaw ko pa yan nagliday. Amang ano damat parikot na. Kaslakas ta nga road, sir.
Manulaangan nga daw tinabati iti inalam alive mo, Gary. Isungarod, kapilitan nga agsublitan ni Pilipinas. Amano agsublimot tanda pa iji Amerika. Kunak man no sandan nga agsubli, Kasapulan daunay ni Mama Ijay. Agad-adal ngamin dagiti ubing. Awan mang kadwa kadakwada. Makumikom ngamin ti kamsat ko iti trabaho na. narigat ngamin ti mangala iti katulong ijay. Nimat papa, kasapulan na ti doktor na Ijay. Datamet, trabaho ti agururay kadatay ijay Pilipinas. Iso akapilitan nga agawid tan. Back to work. Si kamat ti masabat ko, Eddie. Simmangpit ka din dagiti amom. Ay, ewan, ma'am. Nabiit da pa asim mangpet. Kasta ka di. Kat, dagiti bakit kan lakay. Adada ka di pa'y. Nakapanaw damoten, ma'am. Intulod idadasar kan, ma'am. Kasta ka di. Saan ngagnanayon tiragsak mo, Vanessa? Masagrap mo man ti marikrik na ito alday. Ah, ma'am. Adda ka di parikot? Umay kayo ka di pumasyar no sumangpat da? Siyak ti umay da pasyarin ano kayak na. Anya ti kuna, ma'am. Diyak maawatan. Ay kwa, awan. O sige, agdardarasa. Nay, pimanawan. Angam, anya di indaya mudum na. Sakbay a pimanaw. Diyak naawatan. Sa dino ay tinakadandanunan nyo ang naghanimunan. Nakadanon kami ijay bulalayaw, ninong. Imbag tamuyo pa'y tinagnaan nyo ang nagawin. Eksperto da ito, ninong. Ay, aguli ka. Apay ka na yung nakasaludsudan ni Malo? Apay ka no? Diyak man na mo. Amangan mo at utang mo. Iso ti adda utang na. Tas sana nagparang iti kalay sa amin kini Vanessa. Ay, naimbag. Tada nakagaon as si dadan as si mukat akas maid of honor. Hello, love. Nakaawag ka, mate. Damagag laeng, noon niya ti kayat mo apang maluman. Tasyak ti agluto. Apay nga agbanog ka pay laeng. Adamot para luto. Kayat ko nga rod, asya ka mismo ti mangisagana iti pagsangwan ta. Urayan niya nga ilutom. Kayat ko. Sanak mata napili iti makan. Sige nga rod. Diyak ibaga, noon niya ti iluto. Tapno surprise. Masapak to nga gawid. Urayin na. Iso nga rod, adyak rimwar ita amanam. Ada tinalag kong agyang pailaan iti opisina. Sige nga Roden. Bye, love. Sino detoy? Mabalin ka ding umay ka dito yung apartment. Malo? Nabartag ka kadi? Basta dyan. Nasakit unay ti puso, Gary. Kasapulan ka. Please, I need you. Kasapulam ka diti kadwa ama pa niti ospital? Ang mga nanya ti mapasama kanya na di ka umay. Okay. Urayan na nga dita. Bye. Ha? Umunag ka, lover boy. Nakasuot ka iti nakaing-ingpis. Payamat-mat-matan naklatan. Umay ka, kaginamtan. Kaya't ko taglamas iti ara. Nagpintas ti pamakina. Umay ka na. Masapol ka di pa ngeguyod ka. Tapno danggayan nak nga uminom. Sige. Danggayan ka. Kasta, kunadangin. No di mo patgan ti awis ti babae. Bakla ka. Agbaligi nga ta ni Malo, iti plano na. Papagayam, di uliwayan adinggen, tituloy te seryetay ita alawas anapaulwan. Maudi, ti babawi, dito'y drama tayo,
ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.